kurbanire target goríyore duniyar manúic ókkole faida hásil gore. Roktor fúça meçir mazé foribar age age, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kurbani goijjé de, e kurbani goráiyar somosto guná bóle Allah taala maf gorí dibo, alhamdulillah. Dui nombor faida, mere muhtaram dustó buzurgó, e kurbanir maddom diyore ekkán nobi ólor sunnotore jari raikké de sowab Allah taala añí donor amolnamar mazé dibo. Sunnote Ibrahim aláihis salatu wassalam, Hozrote Ibrahim aláihis salatu wassalam óite loiyore ekkán jari óiye de, ekkán boro sunnot Allah taala añí donor maddom diyore salu raikké, alhamdulillah. Ek nombor faida, onor guná maf goríbo kurbanor wasitaye. Dui nombor faida, onor amolnamar mazé Hozrote Ibrahim aláihis salatu wassalam óite loiyore salu óiye de ekkán kurbani, e kurbani sunnot torika yíanor sowab Allah taala onor amolnamar lekí dibo. Tin nombor faida, Allah pak Robbul Alamin e kurbanir maddom diyore Allah taala añí donore bóle muttaki porhezgar banai dibo, alhamdulillah. Allaye kurbanor wasitaye onor tazkiyatun nafs, onor nofsore foriskar banai dibo, onore muttaki banai dibo. Ekta hotá óile guná maf goríbo, dui nombor hotá óile Allah pak Robbul Alamin onor amolnamar mazé sunnoti ekkán sowab lekí dibo. Ziyán cúdu ek nobir sunnot no, Hozrote Ibrahim aláihis salatu wassalam óite loiyore zoto nobi er fore aiccé, somosto nobi ólor sunnot, ekebare Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor foijjonto endilla dami sunnot onor amolnamar mazé sunnoti sowab lekí dibo, alhamdulillah. Tin nombor taqwa, Allaye onore muttaki banai dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e kurbani ze somosto musolmanor maiyafua morotfua ókkole goríbo, ítara fottí ekzonor dilor mazé tomanna arzu táke fán, dilor mazé muhabbot rakón dorkar. Ze kurbani diyore añár zindigir guná maf gorai farir, ze kurbani diyore añí nobi ólor ekkán boro sunnot jari goijjí hoi añár nam mane leká tákibo. Oinno oinno rewayetor modde asé, kurban zodi hono manúic zodi muhabbotor sáte sowabor niyote gore de óile, Allah taala e manúic íballá bóle e kurbani januar íbare suwari banai dibo, alhamdulillah. أعظموا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم. Ó musolmanor maiyafua morotfua, taza mota saiyore, cúndoijja saiyore kurbani goriba, muhabbotor sáte dilor mazé azmot, muhabbot, bálobaca rakíyore, cúndor taza mota saiyore, kec beci saiyore, one sagol kinile kec wala kiniba, goru kinile cúndoijja kiniba, moc kinile cúndoijja kiniba. Onor hasti onuzai, onor foicá diyore cesta goriba, januar gua cúndoijja januar kiniba, one bazarot zai. Allah taala e januar ibare one moribar somot, moronor fore one moidane hácor tek gori zeñtte ful sarat far óiba, e far óibar somot Allah taala onore onor cúndoijja januar ibare onollai gari banai dibo, alhamdulillah. Gari kinto zaile, añára saikel edde Honda kinto zaile, báñga sura rong zaiya kini aiyí naki rong diya cúndoijja kini aiyí? Añár suwari de tolla, añí cúndoijja jinis kini aiyí, báñga sura jinis no kini. Sai siti kini, lari kini. Hé, ottú nisottú saiyore hát diyore kini. Yá, mere muhtaram dustó buzurgó, e kurbainna januar ín zehetu ahérator moidanollai onollai saikel bonibo, Honda bonibo, gari bonibo, ek ekzonor ek ek amol onuzai, amolor pawar onuzai, taqwa onuzai, ekhlas onuzai, Allaye dami ekkán suwari banai dibo, dami ekkán gari banai dibo. Duniyar gari zendilla sai sitiyore añí done loiyore górot ai, ahérator garigan ekka bazarot zaile dil mon kúci gori muhabbotor sáte ekka dekbal goriyore sai sitiyore bála torika loiyore kiniyo. Kiyá? Ibá óilde tuáñr ahérator moidanor gari bonibo, suwari bonibo, subhanallah. Taile mere muhtaram dustó buzurgó, ze taqwa añí donottún kurbani goriyattún kolbor bútore táka foribo, E takwar somporke Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhut taqwa minkum." Allah taala onor gustor mikká saibo de no, kurbani goru zoba goronor fore zette one gusto bak bonton goriba, e kurbani goru gustor mikká saibo de no, e kurbani gusto Allattún moksod no. Kurbani gorur rokto ze rokto fat óibo, e rokto yó Allattún moksod no. Ó musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one bohút ki mobailor maddom diyore endilla kurbani zoba goriyore, kurbani goru zoba gori, sagol zoba gori, muc zoba goriyore dec bidecor maze foóñsai di, falana omuk sáfe hottór goru kurban diyese, falana omuk handanor manúic íbaye eggúa sol no, hoeggúa sol diye de so, hoeggúa goru diye de so, manúic ólore kurbani gusto baçi de de so. En hoóre añí edde one gustore mokased ókkol, añí edde one gustore moksod banai, roktore moksod banai. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allattún onor gustor hono dorkar nai, onor roktor hono dorkar nai, onor tokwa ziyán asé, Allah taala yián saiyóre onor kurbani goru kobul goribo, alhamdulillah. Tahóle añí edde onor tokwar mikká saiyóre kurbani gorure, kurbani sagolore, kurbani mucore, kurbani beçare, kurbani dumbare kobul goribo buli hoór. Ei tokwa añí edde onor bútore keéngoillé aibo? Kurane arekkán ayator modde añí edde onore dolil der, "Lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun." Kamel sóab zodi añí edde onottú loito mone hoór, ei sóabor maiddom di tokwa ola bointo mone hoór de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar rastar modde en januar zoba goriba, Allar rastar modde en jinis hóros goriba, ze jinis onor dile mane muhabbotor sáte goijjó de endilla on foribo, onor muhabbotor sáte kinnó de endilla ówa foribo, muhabbotor jinis zun asé indiyore kinnon de en ówa foribo. Allar rastar modde en jinis diba, ziyán one dile zane muhabbot goró, ei jinissan Allar rastar modde onottún hóros gora foribo. Ó duniyar musolman ól, onor góror modde thiyar bandhil zoma asé, onottún thiyar bandhil hóros goríbolla mone no hoór. Añí edde one zodi goru kinto saidde óile 1 lak thiyar nise goru fa no za, sagol kinto saidde óile 15,000 thiya, 20,000 thiyar nise sagol kina fa no za. Ek bakor maze goilto saidde óile 10,000, 15,000 thiyar nise bak gola no za. En hoiyóre zodi añí edde onor foicá zodi añí edde one bandhilottún laribolla no saidde óile, ze bandhilor muhabbot añí edde onor kolbor bútore fuaindor muhabbotottún aró beci ói giyói, sornor uore fuaindor muhabbotottún aró muhabbot bari giyói, foicár bandhilor uore, e foicár uore añí edde onor duniyar somosto beggúnottún aró muhabbot bari giyói. Onor dile mane ze jinissanor beci muhabbot lage, ei jinissan Allar rastar modde zetukkún hóros gorí no faro, totukkún foijjonto kamel imandar, kamel sóab ola, kamel muttaki, kamel sóab añí edde one honotte hásil gorí no faijjó. E hotá óile mere muhtaram dustó buzurgó, thiya hodin tor sáta, hono hono somoi sáta un sabon diyóre dholile za. Abar hósara jinis dóijje de óile hátor maze sáta abar lage. Abar dui felaile ozu banaibar somot dui hát dholile sáta abar nosto ói zagói. Sabon di dhole de óile sáta nosto ói zagói. Hátor maze tel boijje de un, añí edde one hand wash diyóre hát dui felaile foriskar ói zagói. Abar hána háile hátor maze sáta fore, haz gore de óile hátor maze sáta fore. Yá ó musolmanor maiyafua morotfua, foicá hodún tor sátar moto one hóros goijjó, ar dháton onor hátor maze foicá lagi zaibo. Etolla bortoman somoi sobseite priyo, sobseite ador doya, sobseite mahbub jinisor nam óilde thiya. Ei thiya Allar rastar modde zetodin hóros gorí no faro, kurbani gorur maddom di óile, endilla zakator maddom di óile, madrasar fokir miskin fuain ókkolor dekbalor maddom di óile, madrasar bordingor maze soilor bosta foóñsai di óile, ze hono honó torika no. E focá zin tuáñr sobsaite beci mahbub jinis, adojja jinis, yián tui zetukkún Allar rastar mazé hóros gorí no faro, totukkún foijjonto kamel imandar, kamel sóabor malik boni no fariba. Tuhibbu li akhik ma tuhibbu li nafsik. Tor báiyolla Allar rastar mazé gorib miskin fokir ókkolólla otóba Allallá emon jinis one dan goríba, sódka goríba, Allar rastat diba, ziyán tuñí bicí fosóndo goró. Tuñí ziyán bicí fosóndo goró, yían tuñí ar zonolla fosóndo goríba. Ya añára nizor nofsó ziyán fosóndo gorí, yían nizolla raái di, ar zonoré diya foillé añáttu niforot lage dé, ofosóndo lage dé jinis yían diyóre bái ibáre busti. Otoco hádisot ki hoiyé? Tuáñr báiyolla tuñí ziyán fosóndo goró, yían tuñí tuáñr báiyolla fosóndo goríba. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e Kurane Kerimor ayat onuzai añí donor zehenor mazé ze jinisánor muhabbot bicí asé, e jinis yían diyóre Allaré razi gorí no fari dé óile, añí done kamel sóabor malik boni no faijjóm. Añí donor bútore tokwa no aibó, tokwar sóab añí done sirí hásil gorí no faijjóm. Ze tokwa saibó, gusto no saibó, Allah taalar rokto no saibó, añí done kurban didde, kurbani goridde, maiyafuadde, morotfuar dilor hálot kolbor mikká saiyé, tokwa hoddúr asé, e tokwar mikká saiyóre añí donor kamel sóabor malik banaibó, alhamdulillah. Tóile ek nombor torika, kurbani zanuar zibá zoba goríbo ba kurbani dibo, goru, muúic, sagol, bera, dumba, ibár Allaye gustor mikká no saibó, ar ibár zanuaror rokto yó moksod no. Ibár moksod óilde tokwa. Tokwa yían zodi añí donottú hásil goittó mone hoó dé óile kurbani goríbo dé manúic ól, otóba kurban baade oinno ekkán sódka gorédde manúic, ibáttun hár hálotor mazé ibár nofsólla ziyán ibáttu fosóndo lager, ibáttun ar zonolla yó, Allar rastalla yó jinis yían fosóndo laga foribó. Bezalla no. Ói ze goto háliya mahfilot hoilam dé, ek zagat mosjidor modde dan boksor modde manúice tiya dhúkai dite honnán, ziyán bazaror modde kurar duainne no ólo, sár duainne no ólo, torkarir duainne no ólo, ki hoó dé cákor duainne no ólo, fanor duainne no ólo, tiya yían aní fokotot gorí cúndor gorí Allar gór mosjidor dan boksot dhúkai diye, eçé honikka soóiya nái to, eçé dhúkai. Abar cúkkurbar din céce toila kúlile dahá za, duniyair mazé hoto dhoilla estail diyóre manúic óile felastar laga thiyar mazé, hoto dhoilla dhizain diyóre felastar laga thiya. Tóile iín óilde one Allar rastar mazé dan goijjón dé ziyán onottú ki no lage, fosóndo no lage yían. Onottú fosóndo lage dé yían no do. Ei hísabe one onor ebadotor bútore ehóno tokwa hásil gorí no faro. Fokir miskin háttainne onor górot aiyóre one diban dé onottú ziyán bicí fosóndo lage, fáñragan no diyon, onottú ziyán fosóndo lage yían diban. Tohón one kamel sóab faiban dé, kamel sóab, kamel muttaki one boniban. Tóile ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, tuhibbu li akhika ma tuhibbu li nafsik. Onor báiyolla, Allar rastalla, dini nosrot goríbolla, modot goríbolla, fokir miskinor mukor mazé háñsi uçáibolla, kurbani óile ók, endilla zakator cómoi óile ók, mosjid madrasar mazé dan gorár cómoi óile ók, hár hálotor mazé onor nofsolla one ze jinissan fosóndo goró, muhabbot goró, ó musolmanor maiyafua morotfua, arek zonolla yó one ze tiyanore fosóndo gorit fariba, muhabbotor nozore dit fariba, Allah taala onore kamel sóabor malik banaiyóre onore muttaki banai dibo. Tohón onor kurbani zanuar zoba goronor fuare fuare roktor fura meçir mazé foribar age age Allah taala onor guna zin asé inore maf gorí dibo, alhamdulillah. Roktor fura meçit foribar age age Allah onor gunare maf gorí dibo, alhamdulillah. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor bútore tokwa aibólla, ebadotor mazé tokwa aibólla, Kurbani zanuar zoba goríbar cómot mazé aññí edde one zodi tokwa hásil goríbolla saidde óile, zakat adai goríbar cómot mazé zodi aññí edde one inor maddome tokwa hásil goríbolla sai, mosjid madrasar mazé sodka háirat gorír, dan gorór, ban gorór, manúic biyaraimma sikissá gorí no farer, sodka háirat gorír. Ó musolmanor maiyafua morotfua, honó ek góror mazé maiyafua biya di no farer, gorib manúic hañdedde dahá zar. Ítar maiyafuare aññí edde one honó honó cómot dan háirat gorí, sodka háirat gorí. Ei zoto dhoilla sodka háirat ól asé, ei sodka háirat ól inor maddom diyóre aññí edde onore Allaré zodi razi goríbolla saidde óile ek nombor tokwa córto, tokwa aibólla aññí edde onottún dile zane muhabbotor sáte Allar rastat dan gorónnan córto. Tokwa aibólla muhabbotor sáte nizor nofse ziyán fosóndo goré yían donnan córto bóli hoór. Tokwa aibólla dusra nombor ekkán córtor nam óilde, ó musolmanor maiyafua morotfua, one zeçé sodka gorók na keno, yíanor maddom di zodi one muttoki bonibolla sodde óile, e dui nombor córtor nam óilde, aññí edde onottún ziyán Allar rastar mazé hóros goijjúm, e hóros goijjúm de jinis yíanore halali jinis banai diya foribó. Halali jinis dile tohón tokwa hásil. Yá, ótom fara dileyó, kissú kissú zagar mazé waz fara dileyó, ebbere zak zomokkar jijik mijik zolodde uggúa tamáca hotá, kintu gúrai gele sailé beggín yabar thiya. Buijjó né ze tokwa aibó né honódin? Madrasar mazé soile bosta duwá tinnúa félai diyé, dammúr gorí tharak di golai diyé. Thom thom diyé, sairgá bosta soile bosta dhúke hone diyé, omuk Nur Muhammod, Dil Muhammod, Cukkur. Ehón Mudun sábe sinta gorí sar, dúri dúri godfather. Thiañ diyé, soile bosta diyé, ki hoó de, zun zun lager, torhari beggún diyé. Kintu átai sailé, gura sailé, íte to ekkán ek thiañ, halal thiañ nai. Tokwa honódin aibó? Sodka inor maiddom di honódin tokwa hásil óibo? Endilla mere muhtaram dustó buzurgó, fokir miskin ókkolore dekbal gorílan. Hatta ke kitabor bútore lekíte lekíte lekér, ó musolmanor maiyafua morotfua, honó manúic zodi harami jinis diyóre zodi Allar rozamondi hásil goríbolla saádde óile, hoó de manúic íbattún, kissú muháddisine keram ókkole formar, manúic íbattún dusára bar iman ana foribó, nauzubillah. Dusára bar ki ana foribó? Hoó de iman ana foribó, kissú kissú muháddisine keram ókkole hoó de. Kiyá? إن الله طيب لا يقبل إلا الطيب. Allah foriskar, Allah foriskar jinisore kobul gore, ebadote harami jinisore kobul no gore. Allar rozamondi harami jinisore kobul no gore, halali jinisore kobul gore. E hotálla Allah taala somosto nobi ólore formai, يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Somosto mumin muminat ólore formai, ó musolmanor maiyafua morotfua, يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله. Somosto mumin muminat ólore hetab gorí formai, somosto nobi ól beggúnore hetab gorí formai, ó nobi ólle, ó mumin musolmanor maiyafua morotfuain ólle, onora halali giza, harami giza no háiyo, halali giza háiyore nizor imanore mozbut goró, halali giza diyore añí Allar cukuriya adai goró. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, ó kurban goríbolla arzu tamanna dilor mazé rakí aiccé de manúic ól, bohu góror zamaye kurbani goríbo, bouwor dilor mazé kúci, dilor mazé tamanna. Ó ma, onor zamaittún one fusár goijjó no, cámi, one ze mucca kurban dibolla sór, ze goru kurban dibolla sór, ze sagol kurban dibolla sór, e sagolor thiañgín one hontún inkam goijjó, añáre ekká zana tákile hoó. Ó nekkar ma, ó nekkar bibi, onor zamai dine 1 lokko tiañ inkam gorer, 2 lokko tiañ inkam gorer. Manúic zoto boro bebsayi ók na keno, halali torikale tiañ hamaito sadde óile 10,000, 5,000 tiañ tin ar uggwá manúice inkam goron nan mumkin no. Onor zamaye azinna tiañr buda loiyóre hontú aiyér, sokal bela hátor maze kissú no accíl, azinna góror maze guli beccár maze 1 lokko, 2 lokko tiañr buda in hontú ainné ma? Onor bútore zodi nekkariyotor sifot táke de óile, onor jan hátot loi óileyo, onor camittún one fusar goriba, cami, e fuca in hontú inkam goijjó, añáre ekkán rasta gán dahái do. Mere muhtaram dustó buzurgó, aijkal soledde halotor maze bouttún honó tahkik nai, zamaittún honó tahkik nai. Ze cúço cúço masum baccar feçor bútore foijjonto harami geza dhukar. Ze bura ma, ze bura baf harami jinis honódin no deké, harami rastar maze honódin kodom no de. Proyozone manúicor duare duare zaiyóre hát thani fuzzí aindóre hábaye, tarfore harami jinisor maze fa no de. Emon ma de baba, e bura ma de babare foijjonto añí edde onor fuzzí ainde harami geza feçor maze golainne naki no golai? Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, harami tiañ diyóre endilla tiañr pahár zuraiyó, duanor ekkán ekkán duan no, hoyekkán duanor fóñçor malik boni giyé goi, dui tala tottar góror malik boni giyé goi, ek ekzon ek ek duanor malik boni giyé goi, ek ekzon ek ek dóronor boro boro bebsayi ói giyé goi. E fuca in diyóre kurbani goríbolla niyot goijjó de banda, onor zehenor maze emon dakka honódin laiggé né? Ó banda, harami fuca, one ekzonor harami kissú fucar harone, ar bad baki só zonor tiañ zodi halal ódde óileyo, onor e tiañr harone somosto biyaggunor kurbani nosto ói zaibo, nauzubillah. Ar zodi one zodi zani funi rimma goron de óile, taile ó Allar banda, onottún dusra bar iman ana foribo, famon lager. Muhaddisine keram ókkol, muftiyane keram ókkolor fotowa onuzayi, fuca zodi haram ódde óile, e haram diyóre zodi Allar tokorrub hásil goríbolla saádde óile, zehanor modde zodi suwabor aca rakedde óile, suwab faibar niyot rakedde óile, moksus ebadot goredde óile, Allah taala onor iman ziyan asé yiánore nosto goronor sombabona beci asé. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, kurbani goríbar somot, corikana kurbani goríbar somot zasai basai gorí kurbani goríba. Ó musolmanor maiyafua morotfua, onor fucagin halal. One manúicor fáñdot foriyóre goru zeéñtte boro boli dehá giyé, mota dehá giyé, añárar bútore fuca ola manúic tákedde óile, íbar fuare kurban didde óile añár laf óibo, añár faida óibo. Eremma mone goríyore onor rotor hamair, hostor maiddome hamaiyé de fucagin, e najaiz bebsa goredde, najaiz torika loiyóre soledde, Allar bandar fuare kurbani goille onor fucagin nosto on sára ar one ahérator modde hono oncídaritto no óiba. Etolla bortoman somoi soledde halotor modde eka eka sagol kurbani goron nan beci afzol óibo, beci afzol óibo. Bad baki zarattu fuca asé, ítara uggúa dók, ítara uggúa moic dók, ítara uggúa goru dók, osubida nai. Ar añára úciyar, ehón zehetu haramittu manúic basite muckil, buijjó né de, cehara saile fitfat, bútore sodorgat, honó dháktu homti nai, ferestar moto manúic, kintu bútore bútore hala bebsa gore. Etolla bazi ol somoi soledde íbar maze Allar waste kurbani goribar somot kúb zasai basai gori kurbani goriba, kúb zasai basai gori. Zara bidecottún fuzzi aindolla ma bafolla kurbani januar kinibálla thiañ fathaito laiggó, duiyán jinis kiyal rakiba, ekkán jinis óilde kurbani ki onottún wajib óiye naki onor ma bafottú wajib óiye? Onottú wajib óiye de óile onor fokkóttu goríbolla hoiba. En no óiye kurbani wajib óiye, kurbanir thiañ gín one onor ma bafolla foóñsai diyo. Onor ma bafe kurbani gorur bák kinne de har name? Bafor name. E gorór name kinne, har name no kine. Bidecor maze zibattu kurban wajib óiye, ringgit thiañ zoma asé, Malaysiar thiañ, Saudi Arabor thiañ, ki hoó de, Thailandor thiañ, Amerikar thiañ, Londonor thiañ, Japanor thiañ. Bicéc gorí midiya báiyain ei masalagán kúb guruttofurno, alada gorí prosar goríban faille. Bohú báiyain ókkol bidecóttun kurban dibolla ki diyé? Thiañ diyé. Kintu kurban kéyal gorí sailé ítattun ki óiye? Wajib óiye. Ítattun thiañ asé, ítattun wajib óiye. Kintu íte kurbanir thiañ uwá górot diyóre, góror mazé corikana kurbani gorí félai. Ítar bafe kinné, ítar bafor name, maar name. Ítar górottu ek bák kurbani goijjé, uggúa kurbani otóba dui bák, tin bák, sair bák goillé. One abar buzí tákile hon kurbani iín ki íbar fokkóttu adaiyé náki górwalar fokkóttu adaiyé? Íbar górwalar fokkóttu. Kiyá? Íbaye eén no hoóde, añár name ek bák kurbani goríba, añár name ek bák kurbani otóba añár name uggúa goru kiní kurban do, añáttu kurban wajib óiye, añár name diba de. Eén hoói diyé dóile tohón íbattún wajib óiye de yían kensel óibo, ar na hoó íbar wajib táki giyói, íbar maa babar fokkóttu kurban aái de. Etollá ehón zehétu gór haindiyé fuasá bidecót asé, gór haindiyé fuazzíain bidec. Kurbanor cómoi eén honó fuazzíain nái zibá maa bafolla ki no de feçá, uggúa sóolor thiañ no de feçá de eén manúic nái. Bekkúne de feçáibo. Cóte 99% fuazzíain de maa bafolla kurbanir thiañ de feçáibo. Allar waste probasi bái bondú ól, e masalagán kúboi buzíyore amól goríban. Age saáiban de onottú kurban wajib óiye né. Onottú Malaysiat thiañ hodún asé, onottú kurban wajib óiye né. Onottú benkot hodún thiañ asé, zoma hodún thiañ asé. Eriyar manúicor góror mazé bibinno zagat zoma raikké de thiañ hodún asé. 52.5 tula sañdi. Bortoman dore zeéñtte kurbanir cómoi fotuwa baáir goríbo, tarík íba loi, ehón zehétu córno de sañdir dam din bodin uçá lama, zuar baçár nan. Azinna ek dam, binna ek dam. Azinna ki hoó de zuar aiccé, hodún age baçáiye, hodún fore baçáiye. Sei hísabe ehóno de hísab no goijjón. Kurbanor ekebare aini de oktot zeéñtte one goru kinibólla saiban ba, aba idor dui ek din age. One hísab gorí saiban, onottún hájote asóliya bad diyóre 52.5 tula sañdir mullo foriman, 52.5 tula sañdi bazaror mazé zetó thiañ besa ó, 1,80,000 thiañ óilok, 1,50,000 thiañ óilok. Zehétu e bosór zakator nesab hísab goitté zaiyóre Koksbazar zelattú fotuwa dile 1,57,500 thiañ zodi hái zai, honikka tó basi táke de óile, tóile íbarore ki wajib ó? Zakat wajib ó, zakat foroz ó. Tóile íba óilde sañdir hísab maijjile, sañdir hísab lagaile. Yá zodi añí edde onottún zodi kurbainna, kurbani wajib óiye né náki no, yián zasai besai goríbolla mone hoó de óile, 52.5 tula sañdir zodi somotullo, ei foriman zodi onottún hái zaiyóre hájote asóliya bad di zodi idún foicá zoma táke de óile, zakat foroz óibolla ek bosór gúri aiyón nan corto accíl. Kintu kurban wajib óibolla ek bosór gúri aiyón nan corto no. Ei din binna idún tákile ói zargói. 10 tarík, 11 tarík, 12 tarík, ei tin dinor bútore idún foicá onottú góror mazé zoma tákile ói giyé. Duanor mazé mal tákile ói giyé. Hísab goille idún thiañ baáir óibo. Bas, hálas. Onottú kurban diya foribó. Endilla gorí hísab goille, gór haindiya 100 góror mazé 90 górottún kurban wajib óibo. 90 górottú kurban wajib. Kintu añára kurban no di. Kiyá? E kurbanor fozilot no buzí. Kurbanor ruh, muhabbot, bálobacá kolbot nai de etolla. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó forobasi bái bondú ól, onor fuaindolla, onor bibir name, onor maa babor name one kurban dito laiggó. Age one sinta goijjó né, ó Allar bonda, rotor gam meçit félai félaiyóre, kualor gam meçit félai félaiyóre, hono hono somoi rokto gam meçit félai félaiyóre haz goittó laiggó. Onor fucagin one uggúa hísab gorí saiyó né, ze decor mazé asó, e decor nesab onuzai onottún kurban wajib óiye né náki no óiye? Yián sai bade onottún kurban wajib óiye de óile onor name kurban goríbolla hoiba. Ar no hoi, onottún zodi kurban wajib no de óile, Onottún zodi kurban wajib no de óile, onor maar name dit fariba, babar name dit fariba, bouwor name dit fariba, fuaindor name kurban adai goríbolla, kinibolla hoit fariba. Onottún wajib óiye de óile age onor name kiniyóre dibolla hoiba. Ar no hoi, onor uore kurban lazem táki zaiboi. Yián abar maf óito no. Kurbanor fore masala zana óiye de óile, ek sólor andaze onottún Allar rastar maze sodka gorí fela foribo. Tohón onor hók yián adai óibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allaye onor gusto ye no saibo. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Onor rokto ye moksod no, onor gusto ye moksod no. Ó musolmanor maiyafua morotfua, onor tokwa moksod, onor bútore hoddúr tokwa asé, hoddúr tokwa loiyóre one kurbani januar zoba goijjó, Allah taala yián saiyóre onor gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. E tokwa zodi aññí onottún e kurban namok ebadotor maze aníbolla mone hoó de óile, e ebadotor maiddom diyóre muttaki bonibolla mone hoó de óile, ek nombor ufai, aññí onottún kurbani goríbar somot dile jane muhabbotor sáte ze jinissanore aññí beci muhabbot gorí, yiánore Allar rastar maze hóros gora foribo. Tar mani foicáre sabai no dóriba. Aibo zaibo, aññí tor sáta. Erfore dui nombor, kamel sowab zodi faito mone hoó de óile, muttaki bonibolla mone hoó de óile, ebadotor maiddom di, aññí onottún ebadotor maze ze foicágin hóros goijjóm, e foicá inore aññí onottún halali foicá hóros gora foribo. Harami foicá hóros goille kurbani no óibo de no óibo. Harami thiañ misrito ola zendilla zodi foicá hóros gorí de óile kurbani no óibo de no óibo. Borong onor iman ziyán asé yián bole fatala boni zaibo, nauzubillah. Allah hoó de, Allah fak zinisore muhabbot gore. Fak diyóre, fobittorota diyóre Allar ebadot goríbolla hoiye, Allare tuwaibolla, Allare hañsé goríbolla hoiye. Ar one soón de nafaikka jinis diyóre Allare hañsé goríbolla, nauzubillahi min zalik. Tóile Allar sáte thatta mozzak goijjé fán no? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zarar bebsa haram, zarar bebsar maze halali foicá nai, ó musolmanor maiyafua morotfua, ocanti no óiyo, ferecani no óiyo. Onore yó kitab ol ekkán torika dahái diye fotowa bibagor bútottún. Ó harami bebsa goródde manúic ol, e kurban diyóre zodi one haramittún firi aibolla sór, kurbanir moto ebadot diyóre Allare razi kúci goríbolla sór de musolmanor maiyafua morotfua, kurbanir moto ebadot diyóre zodi one sunnate Ibrahim alaihissalatu wassalamor misdak bonibolla sór, Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalamor sunnotor silsilar uore onor namman lekaibolla sór, e kurbanir sowabor wasitái onor goijjón de gunare maf goraire nicfaf suçu masor maccar baccar moto bointo són de óile, e kurbanir wasitái one zodi muttaki bointo són de óile, aññí one zarar bútore halali foicá nai, A to Z beggún harami foicá, ek sagolor andaz foijjonto halali foicá nai. Fotowa bibag ole formar, ó Allar banda, one kurbani dibolla hono manúicottún ek sólor andaze udar loiba, korzaye hasana loiba. Halali thiañ nai, beggún harami thiañ, goijjum ki ehón? Sowab fai, sowab no faiyum de no faiyum, aró iman foijjonto nosto ói zaibo buli hoór. Tóile añáttu kurbani goráiyo forer, goitto mone yó hoór, azzíyo lager, sowab loito mone hoór. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, onottún zodi uggúa goru kinibolla 1 lokko takar zodi zorurot óiye de óile, ek bák gulibolla zodi aññí onottún 10,000, 15,000 thiañ zorurot óiye de óile, ek sagol kinibolla 20,000, 15,000 thiañ zorurot óiye de óile, zedún kurban goríbolla thiañ lagibo, idún one arek zonottún korzaye hasana loiyóre kurbani adai goríba. Erfore cesta goríba de, onor halali foicattún one korzaye hasana íbabe ki goríbolla? adai goríbolla. Kiyá? Yián zehétu ehón muúntu ebadot aigiyé ek bosór ekbar, táile yiánor age one hálali jinis diyóre one adai gorí felon, korzaye hásana loiyóre, onor dilot tákibo de Allah, e korzaye hásana aññí inkam gorí gorí, hálali inkam gorí gorí, aññí ibáre uñzi felaiyum, yián one dehanot rakíba. Onor ebadot yián zettó kobul óibo, Allaye hoitó onor e tokuwar maiddóm di onor guná maf gorí, Allaye onore hárami rastattú firai aní hálali rastale inkam goríyore íbar korza fúzaibolla bebosta goríyo. Tóile ehón zarár foicá haram, ítarare córiyote basaiye náki no basa? Kurbanir sóab loibolla. Keéngorí basaiye? Korzaye hásana loibolla hoódde, zedún kurban goríba, edún thiañ korzaye hásana loi, one kurban adai goríba. Bad baki gín one kurbanor fore sinta goríba, keéngorí adai goríba thiañ gín. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, córiyot kothin noó. Córiyote emon boro ebadotottún aññí edde onore maharum goríbolla no sar. Hatta ke hárami bebsayi ólor foijjonto hálali torika dahá diye keéngorí kurbanir sóab loibo. Etolla ó musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde onor muúntu en ekkán ebadot aiyóre foóñser gái, ziyán fottí dinna ebadot noó, fottí macor ebadot noó, 6 macor matát ekbar noó, 12 macor matár mazé ekbar ebadot, yiánor nam óilde kurbani. E kurbani di duniyabi fañssán faida, mulazem ókkol, ailla muzur ókkolor fet bóraibar bebosta, bibinno rastro ókkol foicá hamaibar bebosta, dec ziyánor mazé ór yiáno foicá hamaibar bebosta, ar fokir miskin ókkolor mukór mazé háñci tulonor bebosta, ar endilla mosjid madrasa, hás gorí samra to madrasat dittór mosjidor mazé inor honó ki nái, ki hoóde mosrof noó. Madrasar mazé mosrof táke hóros gorónor torika. Tóile madrasayo e kurbanir zontur focúr samra diyóre madrasar mazé ek dóronor foicá zoma goríbar, fokir miskin ókkolor fán toiyar goríbar bebosta, duniyabi fañssán faida, uhurubi tinnán boro boro faida. Allah nizor zindigir somosto gunáre maf gorí de, ar nobi óle adai goijjé de endilla ekkán sunnot, adai goijjé de endilla nam, onor namman óitarar fúañre leká ó. 3 nombor, onor tazkiyatun nafs, kolob foriskar óiyore, muttaki forhézgar boni, Allar tokorrub hásil goríbolla Allaye ekkán bebosta gorí de kurbanir maiddóm di. E kurbani yíanore zeddúr foijjonto maikor awaz giyé, musolmanor maiyafua morotfua beggúnore duiyán corto diyóre, 1 nombor corto, nizottú fosóndo lage de yían diyóre kurban goríba, foicá ín di kurban goríba, leça meça, ki hoóde honó boitte kurban ó keén noó, toru taza saiyóre, foicá hamaiyóre kurbani foriskar gorí, dil mon faragotor sáñte kurban goródde óile, tohón yíanor maiddóme Allaye íbar tokuwa hásil goráibo. 2 nombor tokuwa hásil gorónor foddoti, hárami jinis di noó, hálali jinis diyóre kurban gorí muttaki bonibálla Allah fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuare Allah taala beggúnore toufik nosib formok, amin. Wa akhiru.